Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Afganor mumin muttaki zara, ítarar ek ekzonor matare declare goijjil de Amerika 10 lak dollar. Bicéc gorí ehón sorastro montronaloi ziba asé, to armi prodán ziba asé, ki nam? To Cék ibar matár, honikka zodi matá loi zai di fare, 10 lak dollar dibo hoi Amerika foriskari gúcona goijjil. To alhamdulillah, Afganor morode mumin ól komotar mosnodot boi zibálla 10 lak dollar foriskar gúcona goijjil, ibare sorastro montronaloir daitto diye. Hotá kúb kiyal goró. To in kafer ól sóbabe killa mumin muttaki, mumin musolman. Dec ba woton zominor malik óile Islami emarot banaibo de yián zainto de, tara eibabe zulum, nifiron, nirjaton solaiye. Eka noi. Fúañre Pakistanor Mirzafor ólore fúañre loil. Pakistanor Mirzafor ól fúañre mili zotazoto jasusgiri formagiri goijjil. Allah subhanahu wa taala e mumin muttaki hozorot ól zara Afganor, tarar riyazot mujahada handa haçire Allattún ene fosóndo óiye. Komotar mosnodot buagare di baade zukor mukot sai diye mani. Fossima dec neto gothon gorí mone hoó de gorí bumping goijje. Kintu hári giyé goi hára, zara sobsaite boro cóktidor duniyailla, super power. Ar zarattún hono kissú no asil, raitor andárot, raitor andárot, céc ratiya gorom gorom sogor faní baade hono hátiyar no accíl. Allah subhanahu wa taala, alhamdulillah, tarare zitaiye, durbolore zitaiye, ar zara sobol asil, cóktidor asil, cókticali asil, tarare hotaiye. Kudrot ilahir kéla endilla. Yaiyo, woton Arkanor mosola zen soler. Durbol Rohingya, mozlum Rohingya, durbol Rohingyar munozzomat, ARSAr sáti ól. Kintu en ekkán din Allah cahe, Allah zodi razi ódde óile alhamdulillah. Mumkin en ekkán din aibo, zedin e Rohingyar morde mumin ól alhamdulillah komotar mosnodot boibo incaallah. Alama fa zar, alama dahá zar. Kiya? Age age zendilla zulum askar Afganor hozorot ólor uore óiye, eki borboriyot, eki zulum Rohingya mozlumor Jamate Sahabar nomuna miconor uore ódde eki nifiron nirjaton zulum soillé, endilla zinis in dahá zar. Tóile buza ki zar? Mumin musolman zitibo incaallah, tamam zalem hotibo incaallah, tamam zalem hotibo. Te hísafe yián to fohóror hono bicoy no. Kilokal gorónor dorhar nái. Tobe Robbul Alaminor dorbarot, Ahkamul Hakiminor dorbarot cúkuriya gorón dorhar. Allah subhanahu wa taala hedayotor fotot raikké de hotálla, zara mumin muttaki jihador tamanna arzu, cóhidor tamanna arzu, yián loi, jonnotor acá, jahannamor dhor loi, Allar hóuf o hóciyot, Allar rezamondi hásil goríbolla mat moidanot lami nizor jan wokf goijjé de hotálla, Allah subhanahu wa taalar hañsé beci cúkuriya goró ze Allah pak en ekkán cúzuk diyé ar hedayotor uore raikké, alhamdulillah. Etolla zeba zara Mirzafori gorí, hono kaferor decót ya hono kafer kuffar loi át gorí, nizor zatir mozlumor zara hiro sipahi, tarare endilla hocto dibolla saát dóiliya, hocto de dóiliya, hocto diyé dóiliya, hocto diyé din. Tóile ei hísafe tara goilleyó, tobe mumin muttakir hát nái, mumin musolmanor hát nái, mumin musolman hardom tara zita. Moriló jonnotor hókdar, basiléyo sommanor hókdar gazi. Etolla mumin musolmanor hát nái. Tobe hár asé, hár hári zagói hon, zara Mirzafor bone, zara kaferor fokke lo, tara hári zagói bilahér. Corminda ekto zatir muntu, ar ekto durnamar bodnamor ekkán tarikor moidde durnam edde bodnam uçí zagói Mirzafor sippiya. Tobe mumin musolman moilleyó alhamdulillah tarikor moidde nek nam táke, ar duniyait basiléyo alhamdulillah ekkán zinda sobut ar dolil táke, tarikot uçí zagói. Etolla tenconor bicoy nái. ARSA zindabad hoó tamam bái, endilla ar zurse mehnot goró, pucida tor uore. Honikiyóre kilokal goríyore cómoi borbad no goijjó. Uggwá cúro maiya leháfora gorér moktobot, alhamdulillah. Tobe cúro baiccá ólore dhor no lagon, kiyónke tarár háçor cómoiccá. Ek. Arekkán fuaindor zehen durbol ói zagói. Ei sainsdar zará, tarár hotá, cúru bacca zun motamuti ekkán ekkán boro ói uçé, ítarar brain aste aste thík ói giyé de. Tóile ehón cúru bacca ólor forár thaim óiye de 7 bosórot. Maiya ibá hoito aijjó matro 5-6 bosór. Osubida nai, cúruttún óite foraleká ziyán asé, cúru hálor zehen yián bicí fresh zehen. E zehenot ziín eçe fore ya saá ya fune, ín mukhosto ói zagói. Tobe foddoti eibabe noó, betor dhor di noó. Soklet, mithai sokletor laloc di. Ador edde muhábbot bálobaca di. To eibabe zodi hóuf edde dhor diyóre fuaindóre fora za, fuain unor zehen durbol ói zagói, ar hát norom ói zagói. Ziyánor harone fuaindór brainot effect ó. Zinis ín, bicéc gorí moktobot fora de añárar ulama hozorot ól, tarattún bicí ehtiyat goron dorhar. Ar modarese diniyar moidde doros de de ulama ól, ar iskulot fora de mashaf hozorot ól, cúru bacca ól zette zaibo forat, ítarare bicí ador, doya, ehteram zinis ín gora foribo. Cúru cúru bacca ól. Tóile ekkán ustador foti muhábbot bálobaca zomi zaibo, ustadottu daitto no saibo fuain unar. Cúru maiya ibá, dóro, Molana sáfe forar. Illa macállah maiya ibá durdanto, salak. Uzurore bad dibo hoór, bilottú mas sai ane din dibo hoór. Ekkán hóufot edde dhorot asé. Ói hóuf edde dhoror harone bacca ibá knowledge ikká zargói, forar uzu mon no zar. To forar uzu mon zaibolla fua ibáre ador doya muhábbot, mithai soklet. Ín diyóre ekkán ador doya muhábbot diyóre ói forar foti daf lagai don. Forar ikká. Kintu betor bari, iya suña, wagaira, ín dahónor fuare fuare fuaindór brainor moidde zinis yián boi zagói, zehenot zinis yián boi zagói, añáre maribo. Mairor dhor. Ei mairor dhoror harone fuar lekáforattún, lekáfora ziyán fuaindór bútore golon asé, foron asé, yíanottún fuain dure zagói. Dhor edde hóufot fori zagói, ziyánor harone heart durbol ói zagói. Te sainsdar ólor hotá etolla tamam otor hozorot ól zinis ínore follow goriba, héyal goriba. Cúru cúru bacca zará asé, tarare bicí ador doya muhábbot goriba. Illa macállah to, górot duwá asé de. Aijjó 7 bosór no, uggúa 4 bosór faraiyé, uggúa 5 bosór faraiyé. Te ador de doya di diye, muhábbot ador ín dahái daháiyore, alhamdulillah, bout fori felaiyé ítara. Bout fori felaiyé. Te unore ador doya diya fore. Ki unore dhor lagaunor fuare fuare fuaindór hát norom ói zaiboi. Tarfore diyore mairor dhor goli zaiboi. Tarfore foriyo foronor ze ekkán iya asé, zinis yián nosto ói zaiboi. Tarfore foribolla ziyán ekkán agroho, agroho yián nosto ói zaiboi. Búleo hono hozorot ól, moktobot, iskulot, madrasat, madarase diniyat, iya nuranit, hono zagat, hono fuaindóre betor agat, betor dhor, mutheo na. Ítarare zeddur faro ador doya muhábbot, háñci kúci buzaiya zai. Eibabe de, eibabe fua un aste aste uri zaibo, incállah. Allah subhanahu wa taala añárar hozorot ólore bála rakók, buzi amol goribar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.